Meic guayna ta kaluai dana Khrista zanc khou riulou e. Asei hei ni aniu khang kaganv gaymei Ravguangc rui tiilou dana, aniu khang, aniu tuang pastor gaymei Reverend Thomas Kamei, Pastor Community Bible Church hei aniu khang kumna kaganv rey palou dana, gaymei tei dinclou khang twna kumna guang bam da the. Ta kamei tuang episode akhat khou tei ni kamei rui kumna dinc chuyna dinclou the, kumna asei hei ni aniu khang crucial swmei tuang kaguay tei kamei dinclou da khang twna guang bammei khang ta Khrista zanc khou thuanc kumei ndauhmei tuang e. Mei tuang discussion hei Rongmei Christian Fellowship Delhi Youth Department ruina phungc guangloumei tuang e. Meic guayna suaihiam laa towmei tuang khwang ganv sw khou twna karian e. Thuanc ku e pastor, nang ruina kumna willing swna guanglou dat bam khang ta. Kumna asei aniu ruina zauc chamlou nimei, kaphian chamlou nimei hei reymei khou taw taw patna bammei, tanna bammei tuang cult group akhat hei kumna kazanc chuna guang e. Church of Almighty God twmei tuang cult nunc hei kumna chuna guang e. Mei tuang lam khou nang kumna aniu khang dinc thanlou nuhmei nai the, dinc thanlou pu. Church of Almighty twmei tuang lam khou hei kaguayna details na dinc bam ni thu, it will take many hours ni kummei zaeng khou ruina, katuang feature ganv saeng ha kumna salou khang kumna kakhan the. Kumna mi tuang ka, The Church of Almighty God twmei hei ntaw hei Facebook khou the, WhatsApp khou the, YouTube khou the, kumna social media khou mi ha followers recruit swna kumna kathiak kathiak khou rui swna bam tuang the. Kumna mi tuang ka group hei mpeyna kha ntaw hei China khou rui kahawlouna Europe khatni ntaw hei USA khatni baihbaihmei tuang, even India and North East, and especially our brothers and sister tei ni kumna mpeyna kha deceive swna influence sw kummei tuang, popular swmei ni one of the leading, battling and fighting with Shincheonji kanei hei kumna comparative swna kumna ta bammei tuang, phauh kummei tuang ka, The Church of Almighty God twmei cult hei. Mi tuang cult hei ka 1991 khou mi hei kahaw kan tuang e. Kumna mi tuang kahawloumei pui zanc hei Yang Xiangbin twna kaw e. Kumna kaniw ruina, kaniw tuang foundation kahawmei hei Matthew 24 tuang 27 khou kum hylou e. For as the lightning from the east is visible even in the west, so the coming of the Son of Man twna. Mi rui dinhmei kathu, mi tuang Matthew 24 tuang 27 khou, For as the lightning from the east, from the east twmei tuang lat khou tei ruina kaniw tuang kuidunmei swna Messiah hei neih pat bia thangc ruina guang puni twmei hei the Son of Man tw bammei tei hei kamei bam khwan the tw tuang the. Ai the the Son of Man kiu. Kamei tuna de kum sini ai the the Son of Man from the east tw bammei kiu. China khou ruina guloumeipu kiu ai the twna kamei hei mi tuang Yang Xiangbin ruina kumna claim swmei tuang the. Kumna 1991 khou kahaw kan tuang the. Kumna kamei hei nkhamhmei tuang guloumei, the Messiah of the last days twmei ni kamei ruina nkhamhmei ganv khou, ntaw hei nkhamhmei ganv di the. Kaniw khou stage kathumh nai e. Reymei tuang stage ruina Jehovah ganv khou, Old Testament ganv khou. Kumna kaneimei tuang stage rui Jisu Khrista ganv khou. Kumna nkhamhmei tuang end time ganv khou hei kaniw rui ningmei ntaw hei nkhamhmei ganv di the tw tuang the. Kumna nkhamhmei ganv khou hei ai the. Kumna Jisu guang dat puni, guang dat puni, aniu rui rigunna masuatna bammei tei kamei rui samei Jisu guang dat the, guang datmeipui kiu ai the twna kamei rui kumna claim swmei tuang the. Kumna katuang hyloumei, katuang document kaguay ramei the, kamei ruina saloumei khatni taanc patloumei kaguay ti hei kaniw khum kaduai lana mi kaguay ti hei Ravguangc lat kumna, inspired word of God kumna, Bible kumna kaniw mi tuang katuang latsa katuang documents guay ti hei kumna upgrade swloumei tuang the. Bible tuang equivalent khou kumna upgrade swloumei tuang the. Kumna kaniw rui lwm e, Jisu Khrista theicloumei hei biu mak ge ni. Christ death is not sufficient twna kaniw rui kakhatmei the. Jisu Khrista theicloumei hei ringh bam da khang mi na rui biu mak ge twna kaniw kumna samei tuang the. Kumna kaniw rui lwm e, ringh bam la ni tei thu mi tuang Church of Almighty God bangc khou guang ni the twmei hei kaniw rui na lwmmei the. Mi hei guang mak ge tei thu, aniu khou bam mak ge tei thu, nang ringcsuangmei panty laa tow ngam mak khe tw tuang the. Ringcsuangmei pung panty hei mi tuang Church of Almighty bangc khou na nai tuang e twna kaniw kum sa tuang the. Kumna kaniw hei kapu kana Bumaengh Nthanmei khou khat sini lwm mak khe. Kaniw tuang defect swmei tuang, kanamei ta distort swmei tuang, kapu kana Bumaengh Nthanmei tuang lam khou ni, Trinity tuang lam khou ni kaniw lwm. Kaniw rui sa e Trinity mak ge twna sa e. Trinity does not exist tw tuang de. Trinity hei maansei rui kasiamh tuang e ta. Kumna Trinity twmei Ravguangc hei mak ge twmei hei kaniw samei tuang the. Kumlana kaniw tuang Bible zanc hei The Word Appeared in the Flesh tw e. Mi hei kaniw tuang Bible the kumna. Mi tuang Bible ta pa lana, mi tuang tau, Yang Xiangbin rui na hyloumei tuang document guay, katuang reflection rammei thei, katuang ka revelation mei kapaeng khou na Bible paeng khou na naimei guay tei hylou lana mi hei Ravguangc tuang lat the twna mi hei kumna pa lana kaniw disciples nunc guay ta deceive swna bam tuang the. Kummei zaeng khou rui na mi tuang Church of Almighty God hei mpeyna kha popular swna tau hei aniu ta, India khatni tau hei North Easterners Christian nunc guay ta kumna invade sw bam tuang the. Kummei zaeng khou rui mi hei aniu siksik na nai twmei tei saloumei tuang the. Thuanc ku the, Pastor rui ge naimei lang kumna salou kummei tha. Kumna mathangc khou aniu zauc kei da khou, ataw tuang Almighty God, da mak ni Jehovah Witness ni, baih baihmei tuang cult hei kumna guang chu chu bam nimei tuang kumna kaluan hei kumna naina bam the. Bible khou dinclou kummei kumna khamh guangmei ganv khou laanhmei false teaching khou rui kumna, aniu ta zay bianglou khang gang puni, kumna cheksinna bam o twmei tuang lam khou ni Bible khou dinclou ni kumna mi tuang luan guay khou aniu guard sw bam ngam khang biblical tuang principle sa khou ni Bible rui na aniu lwmloumei guay ta tabui tuang thiak khou rui na nangniw phay ding ding tipna ding bam o twna kumna hei kummei gay makmei ta, guard swna ding bam o twmei tuang dinclou tu nai tu chomei tei kumna Pastor rui na share swlou pu o. Akumhna, kummei tuang teaching khou rui, false teaching khou rui aniu, how should we guard ourselves twmei ganv khou, reyliangmei khou thu, aniu khou hei we must have strong biblical teaching, ani biblical understanding hei nai khang kage nai e. Kumlana ka, we should be aware ni. Ram Facebook ram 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 khou kumna, ram accept sw nuang kummei tuang rammei tei Bible study nai tei kumna zuangloumei kummei tuang, siuna kha rammei tei salou na ram, huay huaymei tuang mak khang aniu sw ni tei. Kumna ram luan luanmei tuang, ram Koreamei tu tu ni rammei thei, meic baihmei foreignmei tu tu ni twmei thei, meic rammei lun bai twmei thei, aniu khou, aniu tuang chabuan ni the, aniu tuang society ni the, ram, mei mik thu rak lap lap tamei tuang mpeyna zu nai e. Kummei tuang kaluammei tuang tu ni luan luanmei tuang attitude guay hei maan kai nina de kumna. Aniu ka hei kummei tuang, information guangmei ganv khou, aniu second consideration nai nina de, thay mak ge the nangniw tuang pastor nunc khou ni, thanna, aniu lesson la khang ge na e twmei tei kumna salou tuang the. Okay, thuanc ku e. Basically, aniu everybody, every individual rui na, aniu thayloumei, aniu khang, aniu lungning khou loulou nimei twmei thu, who is God ni Ravguangc tuang picture thanmei, biblical tuang understanding of God, man, sin, everything hei kummei guay hei aniu thay chuyna thay bammei tei thu, kaniw tuang false teaching hei guang sini aniu ding ngak ngam puni twmei tuang hei na ni. As gay mei hei. Ma thow puni, thow puni, tabui bam puni, nangniw tuang own level khou pastor nunc ni thay mak ge, youth leader nunc ni thay mak ge, Bible study khang twna kawmei ganv khou mei tei serious na laaloumei hei chabuan nunc khang important sw liangmei pung e na khat ni. Okay. Kum thuanc ku the pastor rui na kumna mi khat tei dinc thiangloumei khang tei. Kummei thu taw hei, khat discuss sw da khou. Thow kummei, suai nangna tu khou ni, maanna tu khou ni, thaylou makna hei tuang cult tuang group khou gut bamlou kanmei nunc ti hei kummei tuang thiak khou leader nunc rui na, pastor nunc rui na, youth leader nunc rui na, amei the thow rui na, zay pat dana tabui tuang thiak khou counsel sw nuh puni bo, kaniw ta tabui tuang thiak khou chumhmei tuang thiak khou duang gang da nuh puni bo twmei tuang method, strategy kummei hei nai bam tu ni pastor rui na kumna dinclou kham. Mpeyna thuanc ku e, mi lam khou talayna kha, alungning sing khou na atuang burden ramei tha, akhou naina bammei tei kumna leaders nunc guay khou kumna salou ni e. Kalam kiu thu, mi tuang issue hei, aniu kathuk thay tang khang ge nai e. Kathuk thay tang mak ge tha, aniu counselling sw mak ganv khou mi hei, guang tang makmei ramei tha kumna, ranv pat dat ngam makmei tuang situation khou, kumna rat rian rianmei tuang ramei thei, aniu na sa bam si sa pat dat ngam makmei tuang Di bam se di twn na ngam bammei tuang issue mpeyna guang puni. Kalam kiu thu ai theikum ti hei Shincheonji tuang cult tuang lam khou ai reference sw bammei hei, ai counselling swloumei zaeng khou rui na, maansei ganv ruh bu ta ai counselling swloumei zaeng na thaymei taleina kha, atuang experience kumna share sw bam tuang e. Mi hei mpeyna kha important e twna chaklou e. Kalam kiu thu, thow puni, aniu maansei na nunc or akai na nunc or aniu tuang members nunc guay rui na cult khou involve swlou kan e tw tha, aniu mi ti hei siu na la nuh mak ge. Kalam kiu thu, kaniw rui tuloumei tuang poison hei mpeyna kha hu tatmei tuang poison di the. Kumna kaniw tei tii kalai dat nimei twmei siu na kha, zaeng akhan na kalumloumei, zaeng akhan na guang kaduailouna, counselling swloumei ra mi rui na thu khatna sini kaniw ti hei nchumhmei tuang zaeng khou zay pat dat ngam tuang mak khe. Kummei zaeng khou rui na thow puni mi tuang khou victims loumei nunc guay ti hei counselling sw nimei hei, expertise nunc guay rui counselling sw nina de. Mi hei zaeng akhan nai na lan mak ge, mi hei bu bu tuang systematic tuang counselling procedure naina mi hei counselling sw ni de. Zaeng akhan na guangna kalum lana alu kummei ta taanv thu dui, abung kummei sw dat le dui twmei na rui guang tang ni tuang mak ge. Kalam kiu thu kaniw khou inject swloumei tuang poison hei mpeyna kha gut hakmei tuang, hu tan hakmei tuang kaniw swlou tuang ni the. Kummei zaeng khou rui na kaniw khou, kaniw tuang uza nunc guay, nang mi tuang cult hei mpalou e ta thu, nang Ravguangc tei mpaloumei khen ni the twna chamlou ti si. Kum timei thu kaniw hei han da khang kung twna, ai rey kamei tuang episode kani sa kan e. Kaniw hei cult khou rui na cult rap makmei khou mainland stream khou pat dat khang twmei ganv khou hei, kaniw hei, ai pastor khat rui na tazuakmeipu tuang pandit sw dat ro twmei tuang category rui samei na si. Ai sw zan tuang mak ge na, ai pat zan tuang mak ge na, because ai khui rui grow up sa tuang the si. Mi tuang, atuang brainwash loumei ramei the, atuang conviction hei kalai hang kung e na si. Kummei zaeng na cult khou guloumei guay ne, mi tuang podit ti nai na hei zaeng khou rui na kaniw mi tei mpatlou kan e tw thu, it is like tantamount to living God. Ravguangc ta nang bye bye, Ravguangc ta nang mpatloumei khen di the twmei hei kaniw rui ni ning e na si. Hei zaeng khou rui na mi hei seriously siu na kha galou nuh mak tuang counselling hei step by step kaniw tuang guloumei tuang poison theilayna aniu ne, Ravguangc tuang pumtan paan rui, Ravguangc tuang huayneymei paan rui mi tuang poison hu ti hei aniu laganv dat khang huayneymei le karam a, kung a, nkunna kaniw khang kaganv tiilou khang nai e twmei hei salou ni pu tuang the. Thuanc ku e, kummei tuang serious sw kummei tuang, kummei tuang kung kamei tuang procedure sa khatni kummei tuang kaganv guna taanv nimei tuang hei kumna pastor rui dinc thanna dincloumei khang ta thuanc ku e. Aniu kiu thu victim nunc rui na kapna confess dat, kumna ai kum dat lak khe twna kummei hei kumna sa dat twmei ganv khou aniu thu chiuna o kumlou khang ding the na outer appearance na zauc ra rammei khou rui ni suaimei nai ding the. Kumna pastor rui dinc chuyna dinclou kummei guay ta leader guay ni kumna piu bam pung e, mei tei ni awareness nai bam pung e twna kumna gaymei tuang e, thuanc ku e. Kumna khamhmei khou rui na aniu nac nunc hei, aniu tuang chabuan guay hei education khang rammei kha taanv baih baihmei phu khang twna city kumna baih baihmei khou ni kumna tatna bam e. Mi nunc hei kadai sina kumna city khou pat bammei tuang situation tei thay makmei zaeng khou rui na ravkai khat nai the, kalummei bam nai the tui thei kaniw kumna easily achumhmei khang ding e twna kumna tatlou rammei ganv ni kumna gay e. Kumna mi hei aniu zauc siangna zauc keymei ganv khou city khou chumhmei tuang ravkai ni nai the, latmei tuang ravkai ni nai, kazat kazat nai bammei hei kaniw khang phay suimei khat ni kumna ta nuh e. Kummei zaeng khou rui na tabui tuang thiak sw thei kaniw tei hei kumna awareness tiilou nuh puni bo. Nangniw gutmei ganv khou hei taanv o, hei sw o, hei pu ta contact sw o, hei tuang chaengluan tei tat ro twmei tuang awareness kumna salou nuhmei tuang nai puni zauc pastor. Mi tuang lam khou hei ni kasa kumna salou ni the kumna city khou hei ramh guayna nai the. Ani Ravguangc zauzian pam khou tingkum sui mbu hei kumna Delhi khou kumna lungclou the, kummei lungc khou Delhi khou hei ramh guayna nai the, metro khou hei ramh guayna nai the, Bangalore ramh guayna nai the, metro cities twmei guay khou ramh guayna nai tuang the. Ravchap khou ni A to Z gaymei ni simei nai the. Latrik kiu ni A to Z gaymei ni simei nai the. Business khatni tabui ramh guayna line khou city khou A to Z gaymei simei ni naimei bam the. Kummei zaeng khou rui na aniu na nunc, aniu kaina nunc mi tuang kaidai khou guangmei ganv khou lauziu kumna nthan thiak guangmei nunc sini khui kahiu kalai tuang the. Khui hei kumna thau kummei pat lak kulak nga kumna problem rana kaikhunc phungna khui gu tang dam khang kasiam suilouna gayna bammei ni mpeyna zuk nai tuang the. Kummei zaeng khou rui na aniu nac nunc mi tuang kaidai khou guangmei ganv khou puipu nunc guay rui na ncham suina nchamlou khou nai e. Kumna aniu nac nunc khui guangmei ganv khou aniu tuang backup nai nina de, samei kiu thu kaniw tei follow up nai nina de, kaniw ranv de kaniw ningning palou nuh mak ge. Kumna ana rui sa bammei, ana rui taanv bammei, ana rui tu bammei, ana rui zang bammei hei twmei hei kadak kadak khou thu follow up swna lung nina de. Tazuang kaziumei nunc kadai swna ntaimei nunc thu kana Delhi khou or Mumbai khou ram ei tei Bangalore khou kana lou e tei kapui kapu visit sw guang kha kaniw thu priority ti e. Aniu thu kumhmei tu ni sw mak khe. Khui tuang guaklou ka the, ana Delhi khou bam the, Bangalore bam the, Shillong khou bam the, Pune khou bam the, Chennai khou bam the twna aniu kumna kaniw ta ningsamloumei tuang, kaniw na samei guay nchumh the, kaniw na taanv bammei guay nchumh the twmei kaningloumei tuang nai. Kummei zaeng khou rui na aniu kaniw tuang ruanri ramei the, kaniw tuang khailiak, kaniw tuang lulung ta aniu kadak kadak kumna examine swna aniu study sw bam khou nai twmei ni salou ni pi tuang the. Kumna ai rui sa kamei kumna church mpeyna ni nai the, denomination mpeyna ni nai the, gaymei denomination ni nai e, simei tuang denomination ni nai e, guang tang makmei tuang teaching khou ta bammei ni mpeyna ni nai e. Kummei zaeng khou rui na nang nac nunc ta, akaina nunc ta thauloumei ganv khou thau tei thau ta cho twmei hei aniu tuang khui leaders bammei ni city khou mpeyna kha maansei rui thaylouna, kandihmei rui thaylouna, ramhmei thei association rui thaylouna, ramhmei thei zatmei rui thaylouna bammei tuang pastor nunc ni azuh nai e, reverend nunc ni azuh nai e, kumna Christian minister azuh ni nai e. Kumna haniw khou ta ne kumna kadak kadak tha alamlouna, ana hamei yang hamei ni bam bammei zaucsilou o twmei ta, haniw tuang ravkai khou tatlou o tw kumhmei hei kumna aniu katiulou khang nai e. Kumna kapham khou lou khou ni tu thu, kumna aniu nac nunc ni kumna kapham khou lungc a, kumna aniu khou khamh khou purit tei phungc guangmei tuang mpeyna zuk nai the. Kumna zaeng khou rui na local church nunc guay rui na members ramei thei student tiu tatmei ganv khou zaucsuina zauclou khang, khatni kage naimei tuang line tei laalou khang, bumaengh panty khou ntwn kan e thei, baihmei tuang guayna khatni ntwn the twmei ke bumaengh panty khou tana kan e thu, mphuam kan e thu, vertical relationship hei gay mak ge ta thu, aniu tuang horizontal guay ni effect sw the. Kumna zaeng khou rui Christianmei swmei thei layna aniu latrik cham bam puni dau, business puni dau, tabui thau bam puni dau, ram kaguayna khou Ravguangc ta phuna ta guaymei ganv khou, ravkai bei ta cho, tabui ravkai cho, thau tuang ravkai cho, akumhmei tuang ravkai cho, heikumhmei hei nac nunc ta zauhna khatni lung gay kadanmei thei le kazauhna, nac nunc ta heikumhmei tuang chaeng khou puipu rui na karit laa lana khatni chaeng hu na chaeng zaylou thei, heikumhmei tuang thau duak simei tuang kal kumhmei ramhmei thei baihbaihmei tuang tau hei influence azuh guay khou rui na aniu nac nunc ta kalou ngam tuang e twna hei zaeng khou rui puipu tuang responsibility daina nai e, church tuang responsibility daina nai e. Tat bammei, sa bammei, bam bammei kaguay khou akumh bam cho twmei tuang kadak kadak khou follow up swna zauclou pu o twna church member guay ta khatni leaders guay ta, puipu guay ta kumna request ni pu tuang the. Thuanc ku the pastor, nang rui na kage naimei tuang kaluan guay tei, discussion guay tei kumna dinc chuyna dinclou khang ta thuanc kumei tuang the. San kumna taw hei aniu nac nunc guay cities khou kumna latrik cham khang, ramei thei taanv baihbaih mphu khang gutmei ganv khou hei nang rui specifically mention loumei kaikhunc tuang kage nai, church tuang role kage nai twmei tei ni kumna meic guayna zauclou bammei guay ni, chulou bammei guay ni, church, family khatni Delhi khou bammei leaders guay hei baanc guayna aniu nac nunc ta kasiamh khang nai twmei tei kumna ningtowlou bam pu o twna kumna zaenghuaymei tuang the. Kumna aniu nac nunc gutmei ganv khou Reverend nunc ta khui bammei, example swna taw aniu hu khou dungc kahak bammei Reverend Thomas kamei ta ni kumna context lou nuh the, or baihbaihmei leaders gay gaymei, genuine swmei leader peyna naina bammei, mei nunc tei hei context louna aniu nac nunc tei hei zauclou pu o twmei tuang message na sini WhatsApp swlou pu o, kazanc na sini WhatsApp swlou pu o twmei tei zaenghuaymei tuang the. Kumna kage naimei lang tei aniu tuang pastor na katuang kaganv kungmei rey palou lana aniu khang kumna phungc guangloumei khang ta Jisu Khrista zaeng khou rui daina thuanc kumei tuang the. Nang tuang ministry khang, nang tuang kaikhunc khou kumna Ravguangc rui bu layna suaihiamlouna nang ni ministry daina kumna taanc patna bammei minister sw diu tho twna kumna aniu zat rui saloumei tuang the. Kumna nang ta daina thuanc ku e. Kumna guang dammei ganv khou ni taanc cham bam kho twna kumna nang ta ni request ta bam tuang the. Thuanc ku the. Thank you so much.